အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရန်ဒီတီမင်းကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆောင်းဝါရှင်ဆရာလာဆွေရေးတာတုံတက်ထားတဲ့ဂျွန်နာမဆာရီစစ်ကောင်စီအဖို့အခက်အခဲဆုံးကာလမျိုးကိုဖြတ်တန်းရတော်မည်ဆိုတဲ့ဆောင်းမလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကခေါင်းဆက်လာနေမှာ ပြီးခဲ့တဲ့ဂျွန်လအတွင်းစစ်ကောင်စီဟာအကြတဲပေါင်းများစွာနဲ့စာတင်ဆိုင်နာခဲ့ရပြီဖြစ်တယ်လို့ဘရာဇီးနယ်လက်တင်အမေရိကရင်းအင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ထုတ်ဝေတဲ့ The Real Time သတင်းစာရင်းအခုလိုတုံ့သက်ထားပါတယ်ထို့လားအတွင်းဘလုံငန်းတွင်၎င်းတို့အတွက်နိုင်ငံเจ้าဦးစီစဉ်နိုင်မှုအဓိကအထောက်အကူကြောကြီးဖြစ်နေတဲ့ဘန်ဂျီနှစ်ခုသည်အမေရိကန်ပေးဆိုတံခါးချင်းကိုခံလိုက်ရသည်တိုင်ယန်တာလက်နက်ကန်အဖွဲ့များနဲ့ဆွေးနွေးပွဲတည်လေ၎င်းတို့လိုချင်သောရလဒ်များထပ်ပေါ်မလာခဲ့ တပ်ပွဲများတွင်လည်းတပ်ကိုစွန့်ခွာထွက်ပြေးသူများတိုက်ရိုက်ညှဉ်းဆန်းသူများများသည့်တဲ့များလာခဲ့ပြန်ပါသည်ထို့အတဲတွင်လူများသိမသိပဲဖြစ်ပေါ်လာနေတဲ့တော်လိုင်းအင်အားစုများ၏ဟန်ကျန်ညီညီဖြင့်တရားများပေါက်ခွဲပြက်စီကစက်သွေးလမ်းညွှန်များပေးဆို့ခံရသည့်အဖြစ်များနဲ့လည်းကြုံလာခဲ့ရပြန်၍ထောက်ပံ့၏တပ်အင်အားဖြစ်တင်းများတွင်အခက်အခဲများဖြစ်လာခဲ့ပါသည်ထို့စစ်ဆင်များကိုကြည်မီဆိုကတော်လိုင်းအင်အား
Jazian, a teacher to check low song and came mumyal, so I meet up your party. The Pibini, wine pack canny at a sitter are. Lagano diga satori lanchamia, chat up your champion, Piamia, Mialit, Mialazian, Uela di Sissi, Miave Pipari. See low jamopi, dole, Iazumi, Amy Mugo, Dindan Ami, Sobaga, Piobala, Ampimla di Dole, Sitter Apo, Damia, Shubiari, Dantaka, Yemia, Satanamia, Desentiadi, Ya Yemia, Atombulayadi, Atia, Bulon, and the Abinduno, Adiga, Amy Mumia, Yala Kevare. See another employee, later delay, Daily, Mia Ami, Yimitonella, on San Indian Silo Nigedole, Debwe Mari, Tidio, Swanson, and Gajimashibe, Ajadamia, Joyola, Oni, Baby needed Damia, Sid, Mindin, Binayo, Asenina, Shigare, A two Abian Sole, Dole, Apemia, the Eamiago, Suzije, Sweet the Epini, Yishi, Takan Engine, Lenemia, Yashi Ladin, Asa, Shidiru, Nanesure, do down at the Achingala, doing Yashigare, She shall lay, did it that I do that Labuda, Shinibare. ထုတ်ပြမြသည်လက်စုပ်လက်ကမ်းပြနိုင်စရာမရှိတော့လေလွန်စွာအရေးပါလာဒီကတော့တန်တရာပြပွဲမရှိဘဲလို့ရေးသားထားခဲ့ပါတယ်။မကြာမီကအင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးမှာစစ်ကောင်စီနဲ့မြူသားညီညွတ်အစိုးရနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးအပါအဝင်တက်ဆိုင်သူအားလုံးနဲ့စေစပ်ဆွေးနွေးစပွဲဝိုင်းတို့ဆွေးခေါ်နိုင်ရန်ကလကနောက်ွယ်မှာညှိနှိုင်းပေးခဲ့ဒီမှာအချိန်မောင်းတရားတစ်စဲခံမရှိတော့ဘူးထုတ်ပ
ဒီကနေ့ဒီနေ့ကတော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 ့ဒီနေ
ဒီနေ့ကတော့ဒီညနေခင်းအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီညနေခင်းအစီအစဉ်မှာတော့ရွေးကောက်ဝယ်ရင်းမဲမတမမှုကြောင့်အာနာသင်ခဲ့ရပါသည်ဟုပြောတာပြောနေတော့လေယခုတည်းကမဲမဲရရအချက်လက်အထောက်ထားများဖြင့်ကဘာကလက်ခံလိုက်အောင်ချမပြနိုင်ခဲ့။ မဲမတမမှုဖြစ်ဖို့ဆိုဒီကမဲပုံများတဲ့သူတရားမဝင်မဲများထိုးသိမ့်သေးခြင်းတရားမဝင်ရွေးကောက်ပွဲရမုံဝင်များလက်ခံခြင်းတုံးဆွဲခြင်းမဲများအားငွေပေးဝယ်ယူခြင်းတပတ်ကပါတီမဲဆွဲစည်းရုံးသူများအားချိန်ချောက်နှောင့်ယှက်ခြင်းရွေးကောက်ပွဲကြီးကြပ်သူများအားလက်ထိုးခြင်းတည်ဆုံးသူများအမြင်များတုံးရဲ့ကြိုတင်မဲ့လို့ခြင်းအစာရှိသူတို့ကိုကျူးလွန်မှသာမဲမတမမှုကိုကောက်ဆိုနိုင်ပါတယ်ယခုတော့ရွေးကောက်ပွဲရလ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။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 ဒီနေ့ရဲ့အစီအစဉ်က
ဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲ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 ဖြစ်ပါတယ်။ဒီ
setting since our thinking yaw lani be pipari. A chamber sales uha, she can need a dying, Taniago in our don't dighting. A chani arigo, ninja in Kalanalulu, Satura yabi a young bia handara mulu lolishi, B
Being through Yimaya Niago, Leja, Lenetti, Chilean Tatu Tonopon or Tonishi, Yakuleve, through Atinazo, New to Lema in our Gonlare Greenico, Giabigo, a sango to the Senevari, through Sonchon Dore, Niarigo, see ye manja Ayao, a sagrega machine at Jamper Sitta Conte Car Ayao, Bulene, through a Jamper Dadre, say the Sissing Yayo, Shidamia Argono type of Pinseniago to Yavari. Daha, Dolan Usan Durine, Dolan Yasuri, a two ali tayame a ya pitan the debut zilo bari. A gay with that, did Dambian Tosima, Greeny did that Dolan Yasuriga Macaguenae, set up a ya miaji tigainane, Greeny Dolan Yasuriga, did Dambian Tosima and I yagain, sales who are a DJ, Debia Dolly Melu, Mimi bari. Dinia man, and at one got Dolan Yasuri and in a sales who yet dango dimeso in Yaku yet dango in Abu. Miago Dimeso in Dama Subway, Miago in our boat, Chimon and Ni Ahoni Almachachon Zijamabu. Dinu Dolaima, Maru Dida, Lumia y Gansinui, a dreary, warari, chan get tatemabi. A gojena, Aloha Jebo Yebedevabe. Daja, Grinny Bigo, Gentola in Azuri Kunijabo Luade, Shishin Pyoyai, Yandu yet Yiman Jago, Chopia Handa Jabo Wamin to Zajawame. Yandu a champa seozuha, dini atombu amin doi, jandi da regula dini at atombu chimon malime. Daja, grinny bigo, chimon y juzani de, yandu a champa seozuo, jandi da return sway cobby, deway point a lobby java. Grinny biga, mimiro dolan, yeborigo, a timina on gubi javalo daidon chamari. Jacugedo, nanga nanga piduri can chaniro, setajile, pialuniva, pine bongole, siamadi chila tinga akudo don dabia tawari. Jua u by ma tinja a tea. Don Sansuji and Miriam Pioresaga, Biduda a diga, Palam and the Lesuraji. Your mother by my energy a soyalo, Bidulu yet chicken, a gomu yagger a soyama po capable. Energy a soyae, look at Chadugodon, Ludoga, Pietri Nale being a soyago guni, bigedale, Don Sansuji, energy a soyasima be dribu de vari. Obama, wine beers, Lucy Manjamu, a semi muri, Biamara, a two sadrigo, Ludoga, J. Candalo, a mimadore, Ludugabe, go to go to Wingu Bidoyen, now so ma, wine beers, Sanji, Amy and Dogadore, Biduda, a tiga, sure the diva. Tagabalo, Taylor Yare, COVID 90, Enedi Asuya, Ludu about Tari, Sidana, Yamatamaro, Gidu, Ludari, about Tari, Mita, Bidu Ludu, Asuya, and Bubon, Samyama, Yame, Sure, Yongji, Jadrijan, Kabaka, Yoga, Jigo, Tigamu, and his own at Jola Nangere. Nanga Nanga Ganjama, Arinanga Asuyarine, set up on my diniram hope, be do ludu upon my dinire, Surago, Yeninu Udolanga Tati Tabiani Wari. Be do ga yongjilu, be do a jai, wigoka, a suyago, be do ga bubanguni, some yet a car, a suyayo, be do ba, say chan, diadalu, daimile, dia wabio lagere. Be do go long what see the namata, be do the o in seize, manamia, nesa, nyama marangent, tapia. Lu ye piersi demia dini de sidaga, dimbi ana a den luyu de a car, be the luduga longwa ochomacamu. Ocho quemiare sidaga a jam pedo, dimbi le piet, be the ga can charo, sidaji le piet. Be the da a diga go mayone, mealay a jambe sigonziguro, be the luduga, boobang bo willo, a danda majajanla o mondare. Balauti, be the riga mondale soin, yuau jang siaro gani, tubayaza a tea, yuau jang ma dinjang a tea. Okay, Vashi. Tishunas and we get jarred to wait Jesu didn't she worry? Jamaria Chenelian and get ye never the day. Sewins away at Jan Yamiane, both the Yawa Yarigo turns up with my Peter Dre. Like him, subscribe lobby Abbey Cable down Sule Yazino. Jamaria, the din Samam Yago, Fivoma Abbey Kerry Breather to Aninele. Chiku video dancer Tari. Trian, yeah, official page at the Glego follow lobby chin up ye. Jamaru Pedam Yago con Ari Bigabau no. Nasi mi gejare, pritam ya alone, kusene pia shunan chami java di shi.